Cladach Ghallaibh, fìor cheann ear-thuath na h-Alba, mu choinneamh a' Chaol-Arcaich. Seo Stacan Corrach, Ceann Dhonnchaidh. 'S e ceàrnaidh air leth cunnartach a tha seo, gu h-àraidh ma bhios a' ghaoth na cèile bhon ear-dheas. Bhàthaich 13 duine an seo san Dùbhlachd 1959, nuair a chaidh an tràlair George Robb à Obar Dheathain air na sgeirean. An Caol-Arcach, eadar tìr-mòr na h-Alba agus Arcaibh. Àite a th' air mì-chliù a chosnadh, 's ann an seo a tha sruthan a' Chuain Siar a' coinneachadh seòl-mara a' Chuain a Tuath. Ann an làithean nam bàtaichean-seòlaidh, chante Beul Iarainn ris. Tha an taigh-solais air na Sgeirean Arcach a' dìon taobh sear a' Chaolais Arcaich. B' e seo a' chiad solas a thog Mac a' Ghobhainn agus Stevenson còmhla. Chaidh dà thùr a thogail 60 troigh bho chèile. Bha 80 troigh a dh'àirde sa chiad fhear agus 60 troigh san fhear eile. 'S e luchd-obrach Arcach a rinn an tùr fo stiùireadh Stevenson, a bha 20 bliadhna a dh'aois aig an àm. Chuir Stevenson ceithir mìosan seachad an sin, fhad 's a bha e a' togail nan tùr. Bha e a' fuireach ann an teanta 's airson dèanamh cinnteach gum biodh an obair gun marbhadh orra. Thuirt e gun do dh'fhiosraich e mòran ri na h-ùine seo. An dèidh dha a bhith air na Sgeirean Arcach, rinn Stevenson air Rubha Chinn Èird à Stromness air an luing Elizabeth, 's chaidh a chur air tìr le eathar na luinge. An ceann beagan làithean, b' fheudar dhan Elizabeth tilleadh a dh'Arcaibh air sàilleabh droch ghèile bhon ear-dheas. Chaidh i fodha is chailleadh an sgioba air fad. Theab gun do chaill Alba fear de na h-eileadairean bu chomasaiche aice.